Salut, ¿cómo se va? Hoy te voy a enseñar el alfabeto francés y los diferentes sonidos vocales y consonantes del idioma. En la primera parte te voy a enseñar el alfabeto francés y los diferentes sonidos de las letras. En la segunda parte vamos a ver los sonidos vocales y consonantes del idioma francés y cómo se escriben estos sonidos. Si te quedas hasta el final, es decir, la tercera parte, vas a aprender cómo pronunciar los sonidos más difíciles del idioma francés. Si eres nuevo en este canal, no dudes en suscribirte y activar las notificaciones para aprender el francés de manera simple, rápida y totalmente gratuita. Empezamos ahora mismo. En esta parte vamos a ver el alfabeto. Puedes repetir conmigo. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. En esta segunda parte vamos a ver los sonidos de las vocales, los sonidos de las consonantes y los sonidos de las semivocales, de lo que se llama en francés semi-voyelle. Entonces vamos a ver los sonidos vocales. El primer sonido es A y se escribe con la letra A. Por ejemplo, tata. El sonido E se escribe con la letra E. Por ejemplo, je, genou. El sonido A se escribe con las letras E, U. Por ejemplo, jeune, écureuil, facteur, acteur. Hace el sonido A. El sonido E se escribe con la letra E, pero con un acento cerrado. También puede escribirse con las letras E, Z. También podemos ver el sonido E con las dos letras E con un acento cerrado y con una E. Por ejemplo, né, présenté, musée. El sonido E se escribe con una E acento abierto. Por ejemplo, père, mère, chèque. Pero puede escribirse también con las letras A y I. Por ejemplo, maison, vrai. Con la letra E acento circunflexo. Por ejemplo, être. Con las letras E, T. Cuando estas letras acaban una palabra. Billet. A veces este sonido se hace con una E sin acento. Por ejemplo, restaurant, examen. El sonido I. Este sonido se escribe con las letras I y Y. Por ejemplo, timide o sinónimo. El sonido O se escribe de diferentes maneras. Se escribe con la letra O, por ejemplo, moto. También la adición de la E, la A y la U hace el sonido O. Por ejemplo, bateau, chapeau. La letra O con un acento circunflexo hace también el mismo sonido. Por ejemplo, tôt, bientôt. Y la adición de las letras A y U hace el sonido O. Faux. El sonido A. Este sonido se escribe también con la letra O. Por ejemplo,
fort. El sonido U se escribe con la letra U. Por ejemplo, légumes, rue. El sonido U se hace con la adición de dos letras, la O y la U. Por ejemplo, hibou, Q. Ahora vamos a ver los sonidos de las vocales nasales. El sonido EN. Este sonido se hace con la adición de las letras E y N. Y A y N. Tenemos una regla en francés que delante una P o una B, la N se convierte en M. Entonces, para el sonido EN, tenemos varias opciones de escribirlo. EN o EM. AN o AM. Por ejemplo, enfant, emporter, lampe. El sonido se escribe con la adición de las letras O y N. Aquí también la regla que la N se convierte en M delante de una P o una B funciona también. Entonces, se escribe con O y N o O y M. Por ejemplo, rond, tonton, tomber. El sonido A se hace con diferentes letras. Por ejemplo, E y N, comme peindre. Con E, N, chien, I, N, matin, A, I, N, humain, A, I, M, fin, Y, M, sympathique, Y, N, syndicat, I, M, impossible, UN, brun, UM, parfum. Ahora vamos a ver los sonidos de las consonantes. El sonido B se escribe con la letra B. Por ejemplo, bon o bébé. El sonido S se hace con la letra S solo si esta letra es la última o la primera letra de la palabra. Por ejemplo, salut o plus. El sonido S se hace también cuando hay una doble S. Poisson. El sonido S se hace también con la letra C. Si esta letra está delante una E o una I. Por ejemplo, ici. France. Este sonido también se hace con la letra C cédille. Vamos a usar el C cédille delante una vocal. Si este vocal no es una E o una I. Por ejemplo, ça o maçon. El sonido S se hace también con la adición de una T y de una I. Por ejemplo, natation, acción. El sonido D se hace con la letra D, dur. El sonido F se hace con la letra F o cuando hay dos F. Por ejemplo, film, difícil. También el sonido F se hace con las letras P y H. Por ejemplo, philosophie o Phileas. El sonido G se hace con la letra G. Por ejemplo, gardien, garçon. Delante una E o una I, tenemos que poner una U entre las dos letras para conservar el sonido G. Por ejemplo, une mangue, une guitare. El sonido J se escribe con la letra J. Por ejemplo, jus, joli, je. También este sonido se hace con la letra G delante una E o una I. Une girafe, manger. El sonido K se hace con la letra C, excepto delante una E o una I. Coq, culture. También este sonido se hace con la adición de una Q con una U.
Por ejemplo, casque, musique. Y también este sonido se hace con la letra K. Ski, koala. El sonido L se hace con la letra L o con las dos letras L, L. Lumière, bal. El sonido M se hace con las letras M y con las letras M, M. Manger, pomme. El sonido N se hace con la letra N o con las letras N, N. Por ejemplo, prénom, anniversaire. El sonido ñ se hace con la adición de las letras G y N. Por ejemplo, ligne, signature. El sonido P se hace con la letra P y con las letras P, P. Por ejemplo, papa, développer. El sonido R se hace con la letra R y con las letras R, R. Por ejemplo, rigoler, arrêter. El sonido T se hace con la letra T o con las letras TT. Por ejemplo, tuer, battre, grotte. El sonido sh se hace con la adición de las letras C y H. Por ejemplo, château, acheter. El sonido V se hace con la letra V, voir. El sonido Z se hace con la letra Z o con la letra S. Por ejemplo, televisión, 13. Ahora vamos a ver los sonidos de las semivocales, les semivoyelles. El sonido Y se hace con diferentes letras. Por ejemplo, A, I, L. Hace el sonido AY. Por ejemplo, travail. Las letras E, I, L hace el sonido EY. Por ejemplo, réveil. Las letras I, L, L hace el sonido I. Por ejemplo, famille. Y también este sonido se hace con la letra Y. Por ejemplo, payer. El sonido W se hace con diferentes letras. Por ejemplo, las letras O y I hace el sonido WA. Por ejemplo, boire, arrosoir. También O y U hace este sonido. Por ejemplo, jouer. El sonido UI se hace con una U y una I. Por ejemplo, nuit, huit. En esta última parte vas a aprender cómo pronunciar los sonidos más difíciles del francés. Empezamos esta parte con los diferentes sonidos de la letra E. Empezamos con el sonido E. Este sonido es la E cerrado. Los labios estirados y la lengua hacia adelante. E. Por ejemplo, télé. El sonido E es la E abierto. La boca está mucho más abierta. Por ejemplo, terre, lettre. La lengua hacia adelante, pero la boca mucho más abierta. El sonido E es muy diferente. Los labios tienen una forma redonda y hacia adelante. Y la lengua está neutra en el centro de la cavidad bucal. E. Por ejemplo, je, me, te, se. Mira mi boca. Voy a decir los tres sonidos de la letra E. E, E. ¿Ves la diferencia? El sonido E. Este sonido es casi igual que el E, pero con la boca mucho más abierta. Entonces, tienes los labios con forma redonda, la lengua hacia adelante, pero con la boca más abierta. E. E. A. Por ejemplo, fleur, facteur, tracteur. Mira mi boca. E. A.
je, fleur. Ahora vamos a ver las vocales nasales. Las vocales nasales se hacen a partir de la nariz. Para ayudarte, tienes que hacer como el ruido de un avión, ¿sabes? Este sonido tiene que sentir una vibración al nivel de la nariz. Con este sonido vas a poder hacer las vocales nasales. El sonido vamos a partir de la letra O y añadir el sonido del avión. Por ejemplo, mira mi boca. O, O, ¿Ves la diferencia? Por ejemplo, rond, tomber. Para pronunciarlo bien, tienes que pensar directamente al pronombre sujeto Con el sonido en es la misma cosa. Tenemos que añadir a la letra A el sonido del avión. Mira mi boca. A, en. Para pronunciarlo bien, piensa a la palabra años. Por ejemplo, j'ai 20 ans. Aquí en se dice solo. Es mucho más fácil de pronunciar la palabra sola. J'ai 20 ans. El sonido un. Vamos a partir del sonido E y añadir el ruido del avión. Tienes que estirar los labios. Mira la boca que cambia. Con el los labios tienen una forma redonda. Con el sonido en tenemos que abrir un poquito más la boca y dejamos caer la mandíbula. Con el sonido tenemos que estirar un poquito los labios. Entonces tenemos en, Y para acabar esta lección, vamos a ver los dos sonidos típicos francés. El U y el R. Con el sonido U, los labios tienen una forma redonda y la lengua hacia adelante. Es muy cerca del I, donde los labios están estirados. Mira, I, U. La lengua no se mueve. Nada se mueve aparte de los labios. I, U. Entonces, si sabes decir I, sabes decir U. Es casi igual. Solo los labios se mueven. Para hacer el sonido R, tienes que aprender a hacer vibrar la parte de atrás de tu lengua con la parte de atrás de tu paladar. R. Y la lengua no se mueve. Y el sonido sale de tu garganta. Entonces, R. Y con este sonido puedes hacerlo con las vocales. Ra, ro, ru, ri, re. La gare, rigoler, raconter. También lo usamos para algunos consonantes. Gr, tr. Muchas gracias por haber visto este video. Sé que es un video bastante largo, pero creo que es muy importante de aprender los diferentes sonidos. Entonces, tómate el tiempo que necesites para aprenderlos y nos vemos en el próximo video. En todos los casos, muchas gracias. No dudes en suscribirte y activar las notificaciones para aprender el francés de manera simple, rápida y totalmente gratuita. Muchas gracias y hasta pronto. Merci beaucoup et à bientôt.